Newid shifft, newid cyfnod o bosib i bwll y Tower ger Hirwain. Mae'r gwaith yn cyflogi dros 500 o weithwyr ar hyn o bryd, a gobaith y reolwyr yw diswyddo 200 ohonyn nhw cyn diwedd y mis. Ond yn ôl undeb y glowyr a lansiodd ymgyrch i ddiogelu dyfodol y gwaith heddi, fe allai'r pwll wneud elw am flynyddoedd i ddod. We then got the V44, the V46 and the V48. Those faces would last the people in Tower Colliery and the people of Britain 12 years. Now we're not mentioning 1 other ounce of coal in the south in Tower Colliery. We're talking purely on coal that we know is available for us in the next 12 years. Flwyddyn yn ôl pan gyhoeddwyd fod 31 o byllau glo Pryden i gau a'r Tower i aros ar agor, rhoddodd glowyr y gwaith o chenaid o ryddhad, ond dyw'r dyfodol ddim mor sicr bellach. Dim o'r dyfodol yn un nawr, achos fel mae'n pethach yn ymlaen, mae'n hanner o'n i mas, neu mae'n gyda gyd i ni. So, chi'n bod, fel maen nhw'n the worst of two evils. Fe fydd yr ymgyrch yn dwysau dros y Sul, gyda rali a gorymdaith yn Aberdâr. Dwi'n meddwl awr ymdrech diwetha nawr i Tower fi'n credu hwn, achos mae'n dod nawr yn glos, fi'n credu bydd, os oes dim gobeith yn dod mas o'r ymdrech hyn, wel, fi'n credu bydd na bydd y diwedd.